Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Моаршал да шуга, мехкахой, эфире Пайхамара, Ӏалайхиму ссалату вассалам, вахара никъ яхаш йола программа. Вай программе дукха ха йоацача хана дакъа лоацаш вар ва-кх МагӀалбика исламски университета хьехархо вола Къодиевнаькъан Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, Даьла раьза хилва, баркал, Дала беркате долда вай укхаза вӀашагӀкхетар, дӀаяхача программе тӀехьара совцар хиннадар-кх Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хӀижрат дар хьоахадергда вай аьнна. ХӀаьта цу меттера хьоахаде вайна. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد ذي الخلق العظيم وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين والتابعين على نهجهم إلى يوم الدين. Вай яхача передаче ма аллара, Даьла Элчанца, Даьла салам хилда цунна, иман а дилла, Мадинатера ансараш цӀабийрзачул тӀехьагӀа, из Къурайш тайпан дӀагучадаьнначул тӀехьагӀа Къурайш тайпа чӀоагӀа корзагӀдаьннад. ХӀана аьлча, шоашта хьалхашка этта болаш бола из лир, кхерам хоабеннаб царна. ХӀана аьлча, Мадинатера Ӏарбашца товс балар чӀоагӀа царна ца эшаш хӀама хиннад из. ЦӀера лата, тӀом бе эттача царгара совле шоашта юхьлургйоацилга, из цар хьахьийхад тӀехьа тӀайоагӀача заманга гӀазоташка, доккхий гӀазоташка. ЦӀа лата из, шозза лата, акхар вахар, акхар таро базарашца хиннай. ТӀаккха къаьстта ахка замангахьа Шаме базара ухаш хиннаб уж. ТӀаккха Шаме базара уж болхаш хилча, цу Ясриба йисте гӀолла, цу ансарашта йисте гӀолла тӀехьабаьнна дӀабаха безаш хиннаб. ТӀаккха хӀанз Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, цига дӀа а воде, бусалба нах цига дӀа а баха, цар цу метташка шоай довла хьа а йойя, чӀоагӀа чоалхане хургдолаш хиннад акхар хьал. Цамдера шоай низ кхоачар дир цар, йоах, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, вохаве гӀерташ. Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, асхьабаш цу Ясрибе дӀа ца бахийта гӀерташ. Уж цу хӀижратах юхатоха гӀерташ. Цул тӀехьагӀа Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, вохаве гӀерташ, эггара тӀехьа из вохаве шоай вӀаштӀехьа ца даьлча, из ве аьнна барт баьб цар, из, иншааллахӀ, укх сахьате вай хьоахадергда. ТӀаккха цар зенаш совдола, цар моастагӀал совдала доладенначул тӀехьагӀа цига Пайхамаро, Ӏалайхи афдалу ссалату вассалам, Мадинате хӀижрат де аьнна амар дир царга. Аьлар Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «إني أريت دار هجرتكم ذات نخل بين لابتين», аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Оаш хӀижрат де дезаш йола моттиг, Веза хинна волча Дала гӀанахьа бӀаргаяйтар сона, дуккха хурмай гаьнаш йолаш, шин хьаррата юкъе уллаш йола шахьар я из, аьлар Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Из Мадинат хиннай. Мадинатан малхбоала оарахьа, малхбуза оарахьа ши хьарра хиннай. Хьарра, الحرة الشرقية، الحرة الغربية. Хьарра яхар фуд аьлча, дӀа къартӀой лаьтта долаш хулий, къартӀой теха лаьтта хулий, цу тайпара лаьтта долча моттигех аль-Хьарра аьнна оалаш хиннад. ТӀаккха малхбоала оарахьа, малхбуза оарахьа ши хьарра хиннай, цу шин хьаррата юкъе иллай Мадинат. ТӀаккха Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, из гӀа а дийцар, Мадинат оара хӀижрат де аьнна пурам делча, хӀижрат де болабелар йоах. Маккера Къурайш тайпан иман дилла болаш бола Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, асхьабаш. Эггара хьалха хӀижрат даьчарех ва Даьла Элчан, Ӏалайхи афдалу ссалату вассалам, даь йиший воӀ Абу Салама. Абу Салама я, Даьла раьза хилва, цун фусам-нана Умму Салама я. ТӀаккха цу хана кӀаьнк хиннав цар, цу Умму Саламата Абу Саламата ваь. Шоай боахам тӀа а бетта, Мадинате хӀижрат де аьнна, уж дӀаболабенначул тӀехьагӀа, царга хӀижрат ца дайта аьнна, цу Умму Саламатан даь цӀа укх Абу Саламата духьал даьнна, нагахьа санна хьо хӀижрат де воале, хьо Ясрибе дӀаваха воале, хьо соцаве нагахьа санна шун тайпан саг веце, хьога ала хӀама дац, хьо соцаве йиш яц. Цхьабакъда, е тхоай кхалсаг оаха дӀайийтаргьяц хьоца аьнна, Умму Салама юхаяьккхар цар, Умму Салама хьалаьцар цар. ТӀаккха Умму Салама дӀаяха гӀерташ, ший мараца дӀаяха гӀерташ, елхаш, Умму Салама цар дӀакарара ца йоалийташ, дӀа ца йохийташ, иштта товсабенна болча гӀолла, дӀа Абу Саламатий вежарашта, цун тайпан наха хайра из, тӀаккха сесаг хьогара дӀаяьккхар яхар, вайнаха юкъе ийрча хиларах тара, ца товш хиларах тара, эсала хиларах тара, Ӏарбашта юкъе эсала хиннад из, цу Абу Саламатан тайпан къонахий тӀа а баьхка, уж орцагӀбаьлар йоах, Абу Саламата тӀаэттараш. Нагахьа санна из ер укхун сесаг укхунца дӀа ца йохийташ, нагахьа санна ер сесагах нагахьа санна оаш доаллар воаккхаш вале, декъона укхун Ӏоваь волча воӀ оаха шуга оттаргвац аьнна, Умму Саламата тӀакхийтта, Из цунгара из кӀаьнк хьаваккха аьнна хьажар йоах цу Абу Саламата цӀеннах. ТӀаккха, марха воаллаш волаш вола дезалхо, марха леладеш долча бер дӀа ца дала аьнна, Умму Салама духьал эттар, Умму Саламат ва хьаозавеш, цар дӀаозавеш, цу берий кулг чура даьккхар цар. Цун маьже чура даьккхар цар. ХӀаьта а катийха из кӀаьнк хьаваьккхар цар. Цига царца дувцарах хӀама хургдоацилга хайначул тӀехьагӀа чӀоагӀа дог иккха волаш, дог деха волаш Абу Салама, Даьла раьза хилва цунна, ший дӀаболабаь болаш бола никъ, соц ца беш, цу наькъах дог ца эккхаш, Абу Салама Мадинате хӀижрат де аьнна дӀавахар йоах. Хьажал, цу метташке сурт оттаду-кх вай, мел чӀоагӀа хиннад цар, Даьла духьа цар хинна долаш дола нийят, цар дӀаболабеш болаш бола никъ, цар еш йолаш йола чӀоагӀале. Тахан вайх саго цу тайпара хӀама цунна тӀакхаьчача, сесаг дӀаяьккхача, дезалхо дӀаваьккхача, дог иккха соцаргвар-кх из. ХӀаьта а Абу Салама дӀахо дӀавахар, Умму Салама даь-цӀено дӀаяьккхар, тӀаккха, бер цу Абу Саламатий, Умму Саламатий бер цу Абу Саламатий цӀеннах дӀадигар. Даи, нанеи, дезалхои къоастабаьб цар. Абу Салама, Ясрибе Мадинате дӀаваха, Умму Салама Макка сай, цар бер дӀа цу Абу Саламатий цӀеннах болча. ХӀара сайрана из Умму Салама дӀа Абтахь яхача метташке, Абтахь яхаш йола моттиг фу моттиг я аьлча, дӀа хий Ӏохьаддаьчул тӀехьагӀа, лоамашкара, гонашкара ӀодоагӀаш дола хий Ӏододаш, хий Ӏоухаш йолча моттиге из хий Ӏояхачул тӀехьагӀа цунна тӀехьа лар юс-кх, цхьа, гӀум а юс, цхьа зӀамига къартӀоргаш дус, Абтахь аьле оал цох. Иштта Макка чу Абтахь яхаш, иштта гӀо моттиг хиннай, цу Абтахь яхача метташке хьаяьй, Ӏуйрийнгара сайранга йодаш хиннай Умму Салама елхаш. Ший мара тӀехьа елхаш, ший дезалхочоа тӀехьа елхаш, цхьа шу гаргга ха яьккхар цо йоах, из таьзет дӀа ца доалаш. Эггара тӀехьа, цхьа дог кӀаьда долаш, къахетаме дог долаш саг нийсвенна хургва-кх цу Бану Махзум тайпан. Ай, къахетац шоана укх кхалсагах. МарагӀа аьккхай оаш ер, дезалхочох аьккхай оаш ер, ай, дӀаяхийттар ший мара волча. Оаш ер соцаяьяр аьнна, оаш ер юхаяьккхаяр аьнна. Укхо дина Ӏокхоссаргдац, акхар чӀоагӀале а йовзаш да вай. ДӀа мукъа йоалийтаргья вай ер аьнна, из Умму Салама дӀа мукъа яьлийтар царна. ТӀаккха из кхалсаг дӀа мукъа йоалийташ хилча, шоай цӀен кхалсаг дӀа мукъа йоалийташ хилча, декхар йина ма барий уж, из дӀагӀоргйолга хов царна, Мадинате из дӀагӀоргйолга хов царна, мара тӀехьа дӀа ца яхача, из Ӏергйоацилга хов царна, тӀаккха дӀа ший дезалхо хьаэцаргма вий цо. ТӀаккха цхьалха цхьа цу бӀаьхача наькъа, 400 сов километр йолча цу наькъа тӀа цхьалха цхьа из араяргйолга ховш, хӀаьта а из иман дилла хилара, цунца долча моастагӀалла, цунца йолча гоамалла а ший цхьа дӀаара яьлийтар цар. Цига Умму Салама гӀадъяха яха, дӀа ший маьрцӀашкара ший дезалхо хьаийца, ший портал хьаийца, цу кхерамеча, цу гаьнарча новкъа тӀа ший мара дӀатӀехьаяха аьнна, цу ший цаӀ мара воацаш волча цу ший дезалхочунца цхьана араялар йоах Умму Салама, Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха Маккара араяьнна наькъа из дӀайодаш, цига тӀанийсвеннав цунна, Ӏусман ибн ТӀалхьа ал-Ӏабдари яхаш, укх Къурайш тайпан Ӏабдуддар цӀенагӀа волаш, Ӏабдуддар тӀехьенагӀа волаш, дӀа Халид ибн ал-Валид, Ӏамр ибн ал-Ӏас, Ӏикримат ибн Аби Джахл, Сафван ибн Умайя, цар мугӀарехь, цар новкъост волаш, зӀамсаг хиннав-кх из Ӏусман ибн ТӀалхьа ал-Ӏабдари. Сий долча, дай тӀехьенагӀа волаш, саг хиннав из Ӏусман ибн ТӀалхьа. Бусалба дина чӀоагӀа духьал хиннав. ТӀаккха КаӀбата дӀоагӀа цар цӀенга хиннад, цу Ӏабдуддар тӀехьенга хиннад, Хьиджабатул-Байт цар цӀенга хиннай. Цхьан дийнахьа, из Ӏусман ибн ТӀалхьа ал-Ӏабдари, КаӀбата дӀакъайла, из дӀаводаш, Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, тӀа а вийха: «Иман дилла хьай, Ӏусман ибн ТӀалхьа», — аьннад Пайхамаро, Даьла салам. «Иман дилла хьай, Ӏусман. ТӀехьа тӀайоагӀача заманга аз хьа бе долаш дола доагӀа сога а долаш, аз из сайна лайначунна дӀа а луш, ди доагӀаргда хьона. Из ди далехь, иман дилла хьай, Ӏусман, аьнна аьлча, Ӏа дувцаш долаш дола ди доагӀе-м, Къурайш тайпа чӀоагӀа эсала даьнна хургда хьона, Ӏа дувцар-м гаьна дар», — яхаш тайпара жоп деннад цо Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, ца тешаш. Цхьабакъда Макка яьккхача дийнахьа хьабаккха хьаэттад из, иншааллахӀ, вай тӀехьа дувцаргда из. Из Ӏусман ибн ТӀалхьа Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, гоама волаш, Пайхамарца моастагӀал долаш, е бусалба нах гоама болаш саг ва. ХӀаьта а хьажал, цар хинна долаш дола, къонахчал а, царех даьхка долаш дола эздий гӀулакхаш а. Цхьалха, мара доаллаш бер а долаш, гаьнарча наькъа араяьнна, аьнна, Маккара араяьнна, из Умму Салама хьайоагӀаш бӀаргайча, моллагӀа волаш вола, эздий волаш волча зӀамсага дагахьа Хьоалалургдар хьайнад-кх цунна. Из бусалба яле а, из бусалба сага сесаг яле а, из бусалба нахах яле а, из бала бац цунна, цунна бала бар фуд? Шоай тайпан йолаш йола кхалсаг, эздий йолаш йола кхалсаг ара а яьнна, гаьнарча новкъа цхьа хьалха из ара а яьнна, из наькъа тӀа ялар да-кх цунна. ТӀаваха, хӀай Умму Салама, фу леладу Ӏа аьлча, шера марагӀа къоастаяь, марагӀа дезалхочох къоастаяь, лаьца йоагӀаяьй со, хӀанз хьа мукъа яьлтай со, дӀа, Мадинате дӀайодаш я со, аьнна, аьлар йоах Умму Саламата. Ясрибе дӀайодаш я со, сай мар волча. Ай, укх бӀаьхача новкъа тӀа, укх кхераме новкъа тӀа хьеца дӀаяхайоал хьо аьлча, яхайоал со, аьнна, аьлар йоах Умму Саламата. Цига аз дӀаюгаргья хьо, аьнна, аьлар йоах Ӏусман ибн ТӀалхьа ал-Ӏабдари, Даьла раьза хилва. Инкал Ӏогора а хойя, цу инкала тӀа из хьатӀахойя, юхь лаьца из инкал дӀаюгар цо, дӀа салаӀа дезача метте кхаьчачул тӀехьагӀа из инкал Ӏо а хойя, Ӏогора а хойя, дӀаюстарвоаллар из йоах. ДӀа кхалсага тӀера Ӏойоалаш, хьатӀакховш а, цу кхалсагах хоза хетаргдоацам дар, эздий доацам дар, дӀаюстарвоаллар из йоах. ДӀаюстар а ваьле, салаӀа из яьнначул тӀехьагӀа, дӀа ший дезалхочо хӀама хьекха, салаӀа из аьлча, юха хьатӀа а ве, инкал Ӏогора а хойя, дӀаюстар а ваьле, из хьатӀакхаьчачул тӀехьагӀа юха тӀа а ве, юхь лаьце дӀаюгар цо, иштта цу тайпара, Къубаъе дӀакхаьчав из. Къубаъе дӀакхаьчачул тӀехьагӀа, хӀай Умму Салама, дӀа Къубаъе Бану Ӏамр ибн Ӏавф яхаш, Бану Ӏамр ибн Ӏавф яхаш тайпа хиннад, цу тайпан юкъе ва хьа мар, хьай мар волча дӀагӀоргья-кх хьо, дикача наькъа тӀа хийла хьо, аьнна. Цига соца Ӏадика йийца юхавийрзар из йоах Ӏусман ибн ТӀалхьа Умму Саламата, Даьла раьза хилва. Цига йоах-кх Умму Саламата, Даьла раьза хилва, Абу Саламат цӀен наха, Абу Саламат дезала тӀакхаьчар, тӀакхаьча кхы цхьаькха цӀен ахӀлой хургбац-кх, иззал боккха бала бар тхона, иззал йоккха сагото яр тхона тӀакхаьчар. Ӏусман ибн ТӀалхьа ал-Ӏабдаричул эздий зӀамсаг бӀаргавайна вац, аьле оалаш хиннад Умму Саламата, Даьла раьза хилва. Эздий зӀамсаг хинна хиннав из, тӀехьагӀа иман дуллац, иншааллахӀ, из вай тӀехьа дувцаргда. Керастал даь дале а, бусалба дина моастагӀий хинна бале а, хӀаьта эздий долаш, дуккха сий долаш хӀамаш даьхкад цар, царех. Цу эздий долаш, царех даьхка долаш дола, цу сий долаш дола гӀулакхаш даькъала баьб уж, тӀехьа тӀайоагӀача замангахь царех хӀаране иман диллад пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цар иман долаш Далла хоастам беш хиннаб, Далла хоастам ба-кх Ӏа иман дилла. Эздий саг вар хьо, хьаькъал долаш, кхетаме саг вар хьо. Хьо санна волаш вола саг иман ца долаш вовзаш йиш йолаш вацар аьле, дог а хьасте пайхамара, Даьла салам, хоза хьасте-хьасте тӀаэцаш хиннаб уж, уж кагий нах. ТӀаккха, иштта хӀижрат даьд Абу Саламата, цун фусам-нана Умму Саламата, дӀахо болаш бола, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, асхьабаша къайла хӀижраташ даьд цар. ХӀана аьлча гуча хӀижрат дайташ хиннадац Къурайш тайпано. ТӀаккха, хийла, таро йолаш вола саг ший боахам, ший рузкъа хьаийца дӀаводаш хилча, цун никъ бехкаш хиннаб. Сухьайб ар-Руми яхаш, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, асхьабашка тӀаотта тайпа доацаш, дӀа арахьара тӀавена саг хиннав. ТӀаккха Сухьайб ар-Руми, ший боахам тӀа а бетта, Мадинате хӀижрат де аьнна, из тохавенначул тӀехьагӀа Къурайш тайпано тӀа а баьхка, цу Сухьайбага аьлар йоах: «ХӀай Сухьайб, хьо укхаза Макка хьо воагӀача хана тхона дагадоагӀа, таро йоацаш къе саг вар хьо, укхаза, укх тхона юкъе ваха а вахаш, таро Ӏоаяьй Ӏа, хӀанз из еррига таро ийца оаха дӀавахийтаргва мотт хьона», аьнна, цар аьлча, из таро цар шийгара дӀайоаккхаргйолга, шийга хӀижрат ца дайта уж духьалбаьннилга шийна белгалдаьлча, цига аьлар йоах Сухьайба, Даьла раьза хилва цунна, Сухьайба дагадалар-м хӀижрат ма дий. Сухьайба дагадалар хӀижрат да, рузкъеи боахами из царна валла, цхьаккха ма кхеташ хиннадац. ХӀана аьлча Даьла наькъа тӀа из дусаш хилча, Дала шоашта диканца бекхам бергболга, е дунен чу, е къематден чу дог тийша ба уж. ХӀай Къурайш тайпа, аьнна, аьлар цо. Е рузкъа, е таро йий шоана дагайоалар, е, ер аз юте дӀавахийтаргвий оаш, аьнна, аьлар, вахийтаргва, аьнна, аьлча, шоана никъ из, аьнна, из деррига ший рузкъа, ший боахам бита-бита, цхьалха ара а ваьнна, цу хӀижрата новкъа тӀа ваьлар из. Цига пайхамара, Даьла салам хилда цунна, из воагӀаш шийна бӀаргавайча, оалаш хиннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна: «ربح البيع يا أبا يحيى». ХӀай Абу Яхья, Абу Яхья яхаш хиннай цун кунья. ХӀай Абу Яхья, хьа дохкар, хьа базар пайдане хилар хьона. Из дунен рузкъа, боахам бита-бита, цох хьайна доакъало ийцар Ӏа, яхар да из. ТӀаккха иштта, цхьабараш хӀижрат ца дайташ соцабеш хиннаб. Ӏайяш ибн Аби РабиӀа хӀижрат ца дайташ соцаваьв. Иштта ХӀишам ибн аль-Ӏаси хӀижрат ца дайташ соцаваьв. Цу шинне Хаттаба Ӏумара, Даьла раьза хилва, барт баь хиннаб, къайла хӀижрат дергда вай, аьнна. ФуннагӀа даьча метташка вӀашагӀкхийтта, хӀижрат деш дӀагӀоргда вай, нагахьа санна вай кхаьннех ши саг хьавӀашагӀкхете, уж шиъ дӀагӀоргва, кхоалагӀвар лаьцалга ховргда вайна. Нагахьа санна цаӀ цу метташка дӀа а кхаьча, вож шиъ нагахьа санна цига дӀа ца водаш вусе, цаӀ мара цига дӀа ца воде, ховргда вайна, вож шиъ соцаваьлга. Из цаӀ ший цхьаь хӀижрат де дӀагӀоргва, аьнна, иштта барт бир цар. Цхьабакъда Хаттаба Ӏумарах-м, Даьла раьза хилва, доагӀаш цхьа къамаьл да, Хаттаба Ӏумара хӀижрат де аьнна тохавенначул тӀехьагӀа ший тӀаьскаш чу долаш бола тӀормий ги а кхесса, ший тур Ӏохаьнна а елла, ший гебах хьабе а белла, КаӀбата тӀа а вена, ворхӀазза го а баьккхар цо, ворхӀазза го а баьккха, Къурайш тайпан хӀара хьегӀа йолча метташка тӀа а водаш, «شاهت الوجوه لا يرغم الله إلا هذه الأنوف», аьле оалар цо. Ма ийрча йола хьо, мажикх, аьле оалар цо, йоах, мухьтех. Ма ийрча йола хьо, мажикх. Дала Ӏотохаргьяцкъ е мержаш мара, аьле оалар цо. Из фу яхар да аьлча, тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа Дала Ӏотохаргйолашйола мержаш я ераш. Эсала боагӀаш цо деш долаш да къамаьлаш деш. ХӀай Къурайш тайпа, аьнна, аьлар цо, со хӀижрат де воал, цхьабараш-м хьул а бенна, лачкъа-лачкъа хӀижрат деш ба, со хьулвенна вац шоана, со лачкъа вац шоана. Со хӀижрат де воал, со хӀижрат деш со дӀагӀоргволаш бола никъ дӀа никъ ба шоана, аьнна, аьлар цо. Ший дезалех бой де аьнна ловш вар, ший истех жирой бе аьнна ловш вар. Нанас ванза валар со яхаш мухь бетта ловш вар, цу дӀа гона тӀехьа сона хьадухьал варгва шо, аз дӀахайтаргда шоана, шо фу къонахий да, аьнна. Из къамаьл царга дӀа а даь, Хаттаба Ӏумар, Даьла раьза хилва, дӀановкъаваьлар, тӀаккха дӀа цар барт баьча метташка уж дӀакхаьчачул тӀехьагӀа шиъ мара вацар, Ӏайяш ибн Аби РабиӀахи Хаттаба Ӏумар, кхоалагӀа вола Хишам ибн ал-Ӏаси лаьцалга хайра царна, уж шиъ дӀабахар. Из Ӏайяш ибн Аби РабиӀа дукха ца говш Ӏеха а ваь, дӀа цӀа а вига, уж шаккхе а шоай динах бохабир цар, йоах, цу Къурайш тайпано. Лаьца хьа цӀа а воалаваь, хьа нана хӀама дуаш яц, хьа нана Ӏоюжаш яц, хьа нана моцал Ӏовшаш я, хьа нана лергйолаш я хьо цӀа ца воагӀе, Ӏеха а ваь, дӀа цӀа а вига, динах вохаваьв цар. Иштта Хьамзата, Даьла раьза хилва, гучча хӀижрат даьд аьнна доагӀа. Хаттаба Ӏумара санна иштта тӀа а ваха, царна дов а хьийна, со фуннагӀа деш наькъа тӀа гӀолла дӀаводаш ва шоана, ши къонах вар хьадухьал варгва шуга, аьнна, Хьамзата, Даьла раьза хилва, гучча хӀижрат даьд аьнна доагӀа. ТӀаккха асхьабаша, Даьла раьза хилва, хӀижрат де болабелча, дукхагӀбараш хӀижрат даь, Ясрибе, Мадинате дӀабахаб, Макка бисараш, Даьла Элча, Даьла салам-моаршал хилда цунна, Абу Бакр Сиддикъи, Ӏали ибн Аби ТӀалиби, Даьла раьза хилва, хӀижрат ца делуш, иштта дӀа кӀалбиса болаш бола нах, цу Къурайш тайпано лийца болаш бола нах мара кхы нах бисабац. Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва, хӀижрат де аьнна тохавелар, йоах, хӀана аьлча, дукха мел бараш хӀижрат деш дӀа ма бахабий. Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва, хӀижрат де аьнна тохавелча, Пайхамаро, عليه أفضل الصلاة والسلام: «على رسلك يا أبا بكر، فإني أرجو أن يؤذن لي», аьнна, аьлар цига. Абу Бакр, Ӏа сабар де, Дала сайна пурам далар сатувсаш ва со. «وهل ترجو ذلك يا رسول الله، بأبي أنت وأمي؟» ХӀай Даьла Элча, дог доахаш вий хьо, сатувсаш вий хьо Дала хьайна пурам далар, аьнна, аьлар Абу Бакро, Даьла раьза хилва. Са да-нана михийна хилда хьона, хӀай Даьла Элча. «نعم», аьнна, Пайхамаро аьлча, صلى الله عليه وسلم, тӀаккха, хӀай Даьла Элча, Ӏа хӀижрат деш хуле, со вайтаргвий Ӏа хьайца, аьнна, кхы дӀатӀахатта а хоза ца хеташ Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. Е Пайхамаро, عليه أفضل الصلاة والسلام, цхьана хӀижрат дергда вай, аьнна, кхы къаьгга хьа ца оалаш, иштта кӀодам беш наькъа тӀа Пайхамаро, Даьла салам-моаршал хилда цунна, Ӏа сабар де, аьнна, аьлча, гӀадда а ваха Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва, цу боккхача, цу кхерамеча, цу безача новкъа тӀа Пайхамаро, Даьла салам-моаршал хилда цунна, ше харжа хилар сатувсаш гӀадда а ваха Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва, хӀижрат ца деш цӀагӀа Ӏийра, хӀижрат де аьнна, Веза хинна волча Даьлера амар а денна, нагахьа санна ше Пайхамаро, Даьла салам-моаршал хилда цунна, шийца ше дӀа а вайташ, Пайхамаро, Даьла салам-моаршал хилда цунна, ше харжа хӀама хуле, шоашта тӀакхайша дӀагӀоргболаш, ши инкал кийчъяьр, йоах, Абу Бакр Сиддикъо, Даьла раьза хилва. Ши инкал чуоттаяьр цо, биъ бетта ара ца йоалийташ, ши инкал лоаттаяьр цо, йоах, цу гӀулакха. Эггара тӀехьа Къурайш тайпан дархал денгара ди массаза ду сов йолаш хиннай, тӀаккха даггара цар духьаленаш еш, даггара цар къахьегашехьа, Даьла Элчан, Даьла салам-моаршал хилда цунна, дукхагӀа болаш бола асхьабаш берригаш хӀама бахабац аьнна, Мадинате дӀабахалга, дӀа кӀалхара Мадинат ахӀлоша иман диллалга, цар уж дӀатӀаийбелга, хӀанз Даьла Элча, Даьла салам-моаршал хилда цунна, дӀаварга уж хьежаш болга, укх сахьаташка Даьла Элча, Даьла салам-моаршал хилда цунна, дӀакхаьчачул тӀехьагӀа, шоашта духьал оттаргболаш бола низ, из деррига кхетадеш, денгара ди массаза дувла, дархал сов йолаш, эггара тӀехьа Дарун-Надва яхаш тхьовра Къусай ибн Килаба, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, пхелагӀа волаш вола дас, Къурайш тайпан дагабовла аьнна, дийгӀа долаш долча цу коа вӀашагӀкхийтта, пайхамара хьакъехьа, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цхьа соцам бе, цхьа барт бе аьнна, вӀашагӀкхийттар уж. ТӀаккха уж вӀашагӀкхийттача хана, цига вӀашагӀкхийттараш, цу Къурайш тайпан, цу замангахьа хинна болаш бола, боккхагӀа болаш бола аьлий ба-кх пайхамара, Даьла салам хилда цунна, эггара духьал хиннараш: Абу ЖахӀал хиннав, Аль-Валид ибн МугӀира хиннав, Аль-Ӏас ибн Ваил хиннав, тӀаккха Умайя ибн Халаф хиннав, Ӏукъбат ибн Аби МуӀайтӀ хиннав, Ан-Надр ибн аль-Хьарис хиннав, Ӏутбат ибн РабиӀа хиннав, цун воӀ Шайбат ибн РабиӀа хиннав, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, духьал мел хиннараш ба-кх. ХӀанз цу Дарун-Надва яхача цу коа вӀашагӀкхийтта, Къурайш тайпан аьлий цар мажлис дӀайолае аьнна, уж ловш болча хана, валлахӀи, царна ца вовзаш цхьа воккха саг чувера йоах цар мажлисе. ТӀаккха ца вовзаш волаш вола саг чувеча, воккха саг, хьо малав, Ӏа фу леладу? Аьнна, цар аьлча, иштта Наждера цхьа воккха саг ва со, шо сенна вӀашагӀкхийттад, оаш фу леладу хов сона. Мухьаммад вохаве аьнна шо вӀашагӀкхийттар хов сона, шуца дакъа лаца безам бар са, хьачувейта со, шоана пайдане долаш дола хӀама ца оалаш со эггара вац шоана, аьнна, аьлар цо. Мегаргда хьачувола аьнна, хьачувитар цар из. Из шайтӀа хиннад, иблис хиннад из. Адамий сурте а этта, дӀа Наждера цхьан воккхача сага сурте а этта, укх адамех долаш дола шайтӀашта юкъе дена долаш дола жиний шайтӀа да из. Из адамий, жиний шайтӀаш хьавӀашагӀкхийтта, пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вохавара хьакъехьа, мекарлонна барт бе аьнна дӀаболабелар уж. Кхо хӀама да цар цу вӀашагӀкхетаргахьа, цу гулламгахьа цар хьоахадаьр. Эггара хьалха цар аьннар, Маккара араваьккхача фу дар хьо вайца? ДӀаараваьккха дӀавохийтаргва вай, дӀаараваьккха из дӀавахача, дӀахо арахьа цо дергдар кхы вайна бала болаш дац. Ший безам болаш дӀаваха, ший безам болаш дин кхайкадергда цо, вайна из качара ваьлча, аьнна, аьлар йоах царна. Цига Наждера воккха саго, Наждера воккха саго, из воацилга вайна ха ма гой, из иблис долга. Наждера воккха саго, аьнна, аьлар, из пайдана хӀама дац. Из дӀаараваьнначул тӀехьагӀа цунна хоза Ӏий, цо хоза хьехам бу чӀоагӀа, цо чӀоагӀа бозбуунчал деш, нах кегабу, нах Ӏехабу, цо укх сахьаташка дукха нах тӀехьабоахаргба шийна, дукха нах тӀехьабаьха, шоана тӀом бахьаш тӀавоагӀаргва из, кхоана шоана балийна варгва из, из араваьккхача долаш дац, аьнна, Наждера воккхача саго, иблисо, из уйла юстаръяьккхар. Мегаргда, аьнна, аьлар йоах шоллагӀчо. Араваьккха дӀа ца вохийта вай тӀаккха, лоацаргва вай из, цхьаннахьа дӀавийхка-вийхка, цхьаннахьа цӀагӀа лоацаргва вай из. Даар ца луш, малар ца луш, моцал Ӏовшаргья вай цунга, эггара тӀехьа, вайна дӀаваргва из. Хьалха дӀабаха болаш бола шуӀараашка кхаьчача валар кхоачаргда цунга, вайна дӀаваргва из, качара варгва вай из, аьлча, аьнна, аьлар йоах. Юха а, Наждера воккхача сага сурте долаш денача иблисо, из а хайра пайдане хӀама дац, аьнна, аьлар цо. Из а пайдане хӀама дац, хӀана аьлча, из лаьцалга хабар цу сахьаташка дӀадаржаргда, тӀаккха дӀа Ясрибе болаш болча цун асхьабашка из хабар дӀакхаьчачул тӀехьагӀа вайна дика хов, из бахьан долаш цар шоай синош дегӀамаш кхоадергдоацар. Цар чу а баьхка, из вайгара ваккха гӀерташ, цар тӀом хьабергба, сенна деза вайна из. ШоллагӀчо аьннар, цо иблисо дохадаьчул тӀехьагӀа, тӀаккха фу дергда вай, аьнна, уж иштта уйла е аьнна сайцача цига, адамий шайтӀо аьлар йоах, Абу ЖахӀало аьлар йоах. Аз аргда, аьнна, аьлар цо. Аз аргда цхьа хӀама, сона хӀанз дагадеха долаш дола хӀама шоана цхьаннена дага а деха дац. Шоана цхьаннена дага ца деха долаш дола хӀама ала воал со, аьнна, аьлар цо. Вай фу дергда, 11 тайпан, 11 зӀамсаг хьаэцаргва вай. ХӀана аьлча Къурайш тайпан 12 тайпа ма хиннадий, тӀаккха ХӀашим дезал, ахарцани цу метташка дакъа лоацаш мичаб, ХӀашим дезал, МутӀалиб дезал ахаре дӀакъаьстаб. Цхьабакъда Абу ЛахӀаб-м ахарцани хиннав. Абу ЛахӀаб ахарцани цу Дарун-Надва яхача цу гулламгахьа ахарцани вӀашагӀкхийтта хиннав. 11 тайпан 11 зӀамсаг хьаэцаргва вай. Цу 11 зӀамсагага цхьатарра 11 гебах, 11 тур цун дегӀа Ӏочухоадайтаргда вай. ТӀаккха цун цӀий 11 тайпан юкъе дӀадаржаргда. 11 тайпанцани ХӀашим дезали дов леладе а, чӀир цӀахьо а вӀаштӀехьдаргдац. Вайгара пхьа дӀа а ийца, раьза хинна Ӏоховшаргба уж. Дусаргда цар вай Ӏодахийта долаш дола Мухьаммада цӀий. Ӏап хьа вай вӀашагӀтохаргба цу сахьаташка, аьнна, Абу ЖахӀала оалашехьа, Наждера воккха сага сурте дена долаш дола иблис хьалъулийккхар йоах. «الرأي ما قال الرجل». Цу къонахчо аьннар дар шоана нийса хӀама. Цо аьннар хьаде деза вай, аьнна, иблис хьалтосдалар йоах. Цу тайпара мекарло йий аьнна, барт бир цар, соцам бир цар. Из йоккха мекарло хиннай, Дала цар шаккхе яларе. Веза хинна волча Дала Къуръан чу йоах: «وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك». Керастал деча наха мекарло кхоссадаь, мекарло хьовзаяь йолаш йола ха хьоахайоал Ӏа, йоах Дала пайхамарга, Даьла салам-моаршал цунна. Хьо лоацаргволаш, е хьо вувргволаш, е хьо аравоаккхаргволаш. «ويمكرون ويمكر الله». Мекарло кхоссадир цар, АллахӀа цар мекарло йохайир, «والله خير الماكرين». Мекарло ечарел тӀех из мекарло еш ва-кх Веза хинна вола АллахӀ, йоах Дала Къуръан чу. Адамаш бехк ца боахаш, вай программа йола ха чакхъяьннай, дӀахо цар кхоссаяь йолча мекарлонах фу хиннад, иштта Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, даь долча хӀижрат тӀайоагӀача программе хьоахаде да вай. Баркал хьона. Хьамсара мехкахой, шоана Даьла раьза хилва, духарах лакхаволча АллахӀа дикача хӀаман тӀа аьттув боаккхалба вай, Ӏадика хийла шун.